Кхечу аятехь Дала ма-аллара: «Ва ла тамши фил арди марахьа», Лукъман маттехула. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь ма лелалахь куралла еш. Куралла еш хӀокху лаьтта букъа тӀехь лелаш боцуш болу лайш бу уьш, лелаш боцуш болу. Тахана ма дукха го вайна цхьаболу нах кураллица лаьтта букъа тӀехь лелаш. Некъа тӀехь хьо дӀавоьдучу хенахь: «Йой, хьан верзалц», – бохуш, я ша Ӏедалехь хир иза, я балхахь хир иза, я хьаькам хир иза, я цхьа чӀогӀа лечу стаг ву, я гӀараваьлла стаг ву иза. Кхин верг санна даьӀахка жижиг хьоьжуш стаг ма ву. «Куллуна мин Адам ва Адам мин тураб». Вай дерриш а Адамах хьадевлла ду, Адам латтах хьаваьлла ву. Оцу латте доьрзуш ду вай хӀора денна. Куралла еш, ша бен ван вац бохуш, нахана тӀехваьлла, зулам деш шегахь аьтто бара бохуш тахана тӀехволуш волу стаг, иза оцу юккъе ца вогӀу, хӀунда аьлча: «Аллазина ямшуна Ӏалал арди хавна», лаьтта букъа тӀехь маьрша, паргӀат лелаш берш бу уьш. Хавна кхузахь атта лелар хӀун ду? Иза даьччунна, лераме бусалба вежарий, цхьа олла а велла, зӀок охьа а оллийна, тӀемаш охкийна волавелла лелар. Цунах ца олу и хавна. ХӀунда аьлча Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь цхьа стаг гинера цунна волавелла лелаш, ворда охьа а таӀийна, оллавелла волуш. Оцу Ӏумарул Хаттабана и гинчу хенахь: «Ма балук?» – элира Ӏумара. ТӀе а вахана: «ХӀун хилла хьуна? Цомгуш ву хьо? Анта марид? Цомгуш ма ву хьо, я зӀе, хӀун хилла хьуна? Стенна оллавелла ву хьо?» Къала, цо элира: «Я амирал муъминин». ХӀай бусалбачу нехан амир, Дала Къуръан чохь: «Ӏибадур-Рахьман аллазина ямшуна Ӏалал арди хавна», лаьттахь атта паргӀат лелаш берш бу аьлла, цунна иштта охьатаьӀна ву ша. Ӏумара цуьнга омра дира: «Ан ямши би къувва». ГӀарчӀ алий лелалахь, хьалаайбалахь хьайн корта. Кху аятехь лууш дерг и дац хьуна. Кху аятехь лууш дерг хьан дог Делах кхоьруш хилар ду, хьо къинхетаме хилар ду, оьзда хилар ду, хьо нахана тӀех ца валар ду, нехан гӀу хьалаайбина кураллица ца лелар ду, амма вахарехь хьоьга хьерча бохуш цхьа а ма вац, нисса хьайн новкъа дӀагӀо. Хьала ма ийла, я букур ма эгӀа. Нисса новкъа дӀагӀо.